Merhabalar, yine ben. Valla aslında bu benim alanım değil. Benim alanım siyaset çoğunlukla. Son zamanlarda da Instagram hesabımdan beni takip edenler biliyorlar. İslam'la ilgili yazılar paylaşıyorum. İşte ayet paylaşımlarım oluyor. Ama yani bu son iki haftadır Türkiye'nin gündemine öyle bir narin oturdu ki herkes her önüne gelen canlı yayın açıyor. Yani yayın yasağı olmasına rağmen hem de işte haberlerden duyduklarını her gün aynı şeyleri tekrarla ne işte tek amaçları var. Takipçi kasacaklar. Ondan sonra işte oradan yolunu bulacaklar yani. Bunlara da çok sinirleniyorum. Açıyorlar canlı yayınları. Hadi tamam takipçi de kasın ne yaparsanız yapın da. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çamur attığınız zaman işte o iş öyle olmuyor. Şimdi buna ben sinirleniyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani işleri güçleri işte çok bilmiş ya bunlar. Öyle arasalardı, böyle arasalardı. Devleti başarısızlıkla suçluyorlar yani. Ama ben onların dertlerini anlıyorum. Onların derdi Tayyip Erdoğan, hükümetin beceriksizliği. Her konuda bunu böyle yapıyorlar zaten bunlar. O yüzden de işte tekrardan bir yayın açalım da bir video çekelim de bunlara bir aydınlığa kavuşturalım istedim. Şimdi bu Narin kaybolduğu gün ve ondan sonraki 2-3 gün boyunca bize ne dediler? Kur'an kursuna gitti. Ondan sonra 15-15'te kamerada işte patikaya giderken ayrıldı yoldan. Orada var işte Narin'in bir görüntüsü. Ondan sonra da kız kayıp dediler. Öyle demediler mi? Dediler. E anası da Narin anası da ne dedi? İşte dedi evde şeyde dedi köyde dedi hiç erkek yoktu. Hepsi kimisi Batman'a gitti işte kimisi Diyarbakır'a gitti. Davetiye dağıtmaya dedi. Bunu da anladık. Ondan sonra 2-3 gün evvel çıkarttılar işte bir 9 yaşında çocuk varmış da Narin'in arkadaşıymış da pedagoglar eşliğinde sorgulanmış da işte o çocuk da demiş ki saat ne bileyim ben bakayım kaç 18.47'de ondan sonra bu işte arkadaşım M orada kameraya takılmış birinle konuşuyormuş ama o birisi gözükmüyor kameradan yani. O M de diyor ki o işte benim konuştuğum Narin'di diyor. Hadi bakalım inanabilirsen buna. Ya çocuklar zaten orada korktular yani korktular. Yani Narin'i gördüğüm gibi bile gelebilir çocuğa yani. O, bir de çocuk aklına onun lafına güvenilip de yani o öyle delil olarak şey yapılır mı? Olur mu yani hiç bu? Ben hiç inanmadım vallahi. Orada işte Narin'le konuşuyormuş da Narin de demiş ki işte ben yorgunum oyun oynayamam demiş. Al işte buyur. Ya saat 7 olmuş. O saatte köylük yerde herkes evine girer çocuklar. Çünkü akşam yemeği yenecek. Kalabalık aile bunlar. Masalar kurulacak, oturulacak, yemek yenecek, karın doyurulacak. Akşam ezanı okunmak üzereyken oyuna mı başlanır? Hiç aklınız alıyor mu sizin bunu yani? Bu bir kere yalan bu. Buna hiç inanmıyorum ben. Ondan sonra diyorlar ki işte orada 12 dakika içinde diyor çocuk orada onu görmüş diyor. Narin'i görmüş diyor. M adlı diyor çocuk diyor orada diyor. Ama Narin'le konuşmuş diyor. 12 dakika sonra da diyor muhtarın diyor arabası hızlan köyü terk ederken görülmüş diyor. Olabilir adam bir yere gitmiştir yani hızla. Nereye gittiyse artık orasını bilemiyoruz tabii ki. Ama şöyle bir şey var. Narin kaybolduğu günden beri bize dendi ki en son Narin'in görülmesi işte saat 15.15 kamera kayıtlarında. Patika yola daldı. Oradan da evine gidiyordu çocuk yani. İşte bu. Bildiğimiz bu yani. Kesin bilgi olarak bildiğimiz bu. Sonra orada işte bir olay oldu. Benim fikrimi biliyorsunuz zaten. İşte köpeğe şiddet uygularken gördü. Orada bir itiş kakış boğuşma oldu. Abisi Enes de kazara da olsa ya da işte kafası mı dumanlıydı. Artık ot mu içiyordu ama ot bile olmaz o iş. Başkadır o. Metamfetamin kafasıdır o.
Kimyasal kafasıdır o. İşte artık ittirdi mi kaktırdı mı çocuğu. Çocuk orada ya da boğdu çocuğu. Yani o kafayla boğdu. Ondan sonra da işte birdenbire anası da geldi koştura koştura. Salim amcalarını çağırdılar. İşte bunlar zaten 10-15 dakika içinde olur yani olur o telaşla. Adam da kucağına alıp hastaneye götürmek için çıkartmış olabilir köyden yani. Ama yolda giderken ölmüş olabilir. Ondan sonra onu bir yerlere saklamıştır. Sonra dönüp gelmiştir köye, Salim amca gelmiştir. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Orada çünkü o bağırış çağrışla o olay yaşanırken küçücük köy, hepsi akraba, hepsi toplanmıştır o bağırış çağrışa. Millet görmüştür o olayı tabii. Ondan sonra Salim amca da muhtar olarak orada elebaşısı zaten hepsinin. Ali Kıran'ı başkenseni belli yani o köyün. Orada onlara demiştir ki bak hepiniz çenenizi kapatacaksınız. Bu işin şakası yok. Oğlanların başı belaya girer. O yüzden olan oldu artık. Fermarları çekin ağızlarınıza o kadar diyorum bak deyip tehdit bile etmiştir yani muhtar. Zaten köyün büyüğü diye de muhtarı filan diye de herkes peki peki demiştir yani ne diyecekler yani. Ondan sonra işte tekrardan kaçta diyor ya şimdi yeni bilgiye göre 18.59'da yani saat 7'de tekrardan amca atlıyor arabaya son sürat gidiyor. Belki o sıra gitti böyle alelacele o işte benzinlikten sonra kızı bıraktı artık mağara gibi bir yere mi nereye artık sakladıysa kızı oradan çıkarttı daha sağlam bir yere gömdü belki. Hani havada kararmak üzere ya. Belki o yerini değiştirdi. Başka bir yere koydu. Ondan sonra da geldi. Zaten o sırada da jandarmayı aramışlar. 8'e gelirken saat. Ondan sonra da işte üzülmüş. Ah Narin nerede bilmem ne işte böyle. Yani bu iş bence bu şekilde. Çünkü neden? Bak size söyleyivereyim. Şimdi bak köyün ihtiyarlarının yani koca amcaların bile Facebook bakıyorum. Facebook'ta hepsinin hesapları var. Bütün amcaların, dedelerin hepsinin hesapları, Facebook hesapları var kardeşim. Ama biz bu sülalenin delikanlılarının hesaplarını nedense göremiyoruz. Bak başından beri şüpheli Enes Menes dendi ilk zamanlar. Ki benim yani benim için bir numaralı şüpheli zaten Enes. Hiç kimse kusura bakmasın yani. Enes hatta yanındaki de kuzenleri onun. Belki de Salim amcanın muhtarın oğlu bir tanesi de oğlanların. İşte Salim amca da zaten oğlanları kurtarma amacıyla üstlendi bu işi. Nasıl olsa cesedi de bulamayacaklar beni de salacaklar diyor o kendi kafasınca amca. Olacağı da o zaten eğer ceset bulunamazsa yani. Neyse bu delikanlıları hiç yok piyasada. Bak orada bütün canlı yayın araçları orada. Muhabirler orada. Bugün bir video izliyorum YouTube'da. İşte orada bir muhabir konuşuyor. Diyor ki muhabir bütün aileler evlere kapandı. Hiç kimseyi göremiyoruz sokakta diyor. Ölüm sessizliği gibi bir şey var diyor köyde diyor. Yahu eğer bu kızın başına benim dediğim gibi bir şey gelmemiş olsa anladınız mı? Öyle bir şey gelmemiş olsa bu delikanlılar bu kızın 5 tane abisi varmış. O 5 abi bıçkın abilerdir bunlar yani. Her numara vardır bunlarda. Niye? Yani o köyün meydanında sürekli olurlar. Orada röportaj verirler. Ya kardeşimiz nerede? Kim kaçırdı kardeşimizi bilmem ne yana yakıla böyle. Hiç daha bak yüzünü görmedik ya. Enes'in yüzünü görmedik. Bir tane sosyal medyada o çocuğun resmi olmaz mı? Hiçbir yerde yok o çocuğun resmi. Neden diye insan bir düşünmez mi bunları ya? Sonra bir tane gene böyle canlı yayın açan diyor ki orada. Yok işte Nari'nin anası saçları bembeyazmış da saçını boyamış da işte oradan hani DNA'sı bilmem nesi çıkmasınmış bilmem ne böyle saçma sapan şeyler. Yok efendim Salim'le arasında ilişki varmış da
yasak açmış da. Yahu böyle saçmalıyorsunuz ya. Vallahi saçmalıyorsunuz. Gerçi bak Müge Anlı'nın programlarında filan da bu arada görüyoruz. Bizi şehirli modern kadın diye bizi eleştirirler ama o gündüz kuşağı programlarında bütün çarıklı erkâni harplerin ne altlar karıştırdığını görüyoruz işte. Hep onlardan çıkıyor nedense böyle. O ondan iş tutmuş, bu bundan iş tutmuş. Hep bunları daha yeni işte. 3 kadın birlik olmuş adamın başını yemişler. Daha yeni o program. Ama şöyle bir şey var bak. Bu aile Diyarbakır'a bak 10 kilometre mesafede bir aile. Ve zengin bunlar zengin. Bakmayın siz öyle mezbelelik gibi evlerine filan. Yani bu tip ailelerde öyle sizin sandığınız gibi bir yaşam tarzı yok. Yani bunların görüyorsunuz işte mesela Van'da aşiret düğünlerini görüyorsunuz. Tozun toprağın içinde bahçelerde düğün yapıyorlar. Kilolarca altın takılıyor. Yani herkesin parayı koyduğu yer başka. Bundan mesela şimdi gir bak o Nari'nin anasının illaki altın kemerleri, o altın boyundurlukları işte şeyleri var. Hepsi vardır bunlarda. Bak araba galerileri varmış, süper lüks arabalar. Muhabir çocuk söylüyor. O köyde, o mezbelelik köyde Porsche bile var diyor çocuk işte. Yani demem o ki bunlarda para gibi nokta nokta gibi. Şimdi bu adam Salim'i görüyorsunuz yani muhtarı. Adam bakımlı herif. Saç diktirmiş, her şey yapmış. Altında son model araba. Bunda manita doludur. Rus manitalarla. O küçük Emrah gibi ona mı kalmış ya adam? Yapmayın Allah aşkına. Yasak aşkmış bilmem neymiş ya. Bırakın. Yani o gariban takımında oluyor öyle şeyler. İşte kayınbiraderinden işi pişiriyor filan filan da. Bunlar öyle değil. Bunlar öyle değil. Bak geçen gün Boğaz Köprüsü'nün oraya Nari'nin büyük abisi Baran lazerlerle işte abim benim Narinim neredesin diye yazılar yazdırttırdı lazerlerle. Para çok. He sen bu adama diyeceksin ki işte yengesiyle yasak aşk yaşıyor. Ya bırakın bu işleri. Bu iş öyle değil. Adam resmen o işte 3 tane nokta noktayı onların nokta noktasını kurtarmak için kendi üstüne aldı. Amcalık görevini yaptı. İşte bu. Olan bu yani. Başka? Enes nerede yani? Enes nerede? Kayıplara karıştı. Bugün gene bir muhabir oradan söylüyor. Diyor ki işte Enes'i evde tutuyorlar diyor. Kardeşim bu çocuk hiç mi kapının önlerine çıkmıyor? Niye çıkmıyor bir kere niye? Yani bunların demek ki bir saklanacak bir şeyleri var. Böyle samut gibi oldular bunlar. Kapattılar kendilerine evlere. Öyle yasak ilişki falan olsa o iş öyle olmaz. Vallahi Kaleşnikovlar böyle takır takır saydırmışlar da öyle kolay değil o iş yani. Ay neyse vallahi işte böyle benim anlatacaklarım bu kadar. Ama bir kez daha söylüyorum. Devlete çamur atıp durmayın çok sinirleniyorum. Çok ama. Yani özellikle o bakımdan yani bu videoyu çektim. Çünkü ağrıma gidiyor. Ne demek istiyorsunuz siz ya? 2 haftadan beri ya 2 haftadan beri orada o sıcaklarda jandarmanın anası ağladı. Suların içine mi girmediler? Ya, tek tek. Siz biliyor musunuz kimleri nasıl şekilde sorguluyorlar, ediyorlar? Canla başla devlet çalışıyor ya. Ne yapsa devlet size yaranamaz ya. Ya bırakın. Siz beceriksizsiniz asıl. Siz. Hani hiçbir şey yaptığınız yok. Biz iktidar olsaydık yapardık da bilmem ne. Ya hiçbir şey yapamazsınız siz. Hiçbir şey hem de. Hadi ya benim asabım bozuldu. Kapat. Kameramanım kapat. Bu akşamlık bu kadar. Görüşmek üzere.
İnşallah narin bulunsun artık, yeter vallahi, canımıza ciğerimize yetti. Üzüldük ama bakıyorum anası babasının vallahi keyfi yerinde. Habire işte yok çocuğumuz yok. Hastayız, ustayız, bilmem ne. Bu daha yeni bugün hastaneye gittim, serum aldım, bilmem ne. Böyle böyle saçma sapan şeyler yani. Olan bize oluyor. Bak, sinir hastası olduk 2 haftadan beri. Neyse, hadi hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.